Qala rahimahullah wa bughdus sahabah. Di antara dosa di dalam hati, yaitu semalam kan wal makru, ya kalo, inggan situ kalau semalam maknanya manipu, model kaya urang nang bajualan barang samalam. Sakalinya dikira Cina amas 24 kol, sakalinya haram. Nah, basapuh, maka larang pulang harganya. Iya tak? Hanya aja Cina. Satu minggu biru. Saminggu aja dipakai biru sakalinya. Nah, itu mambunguli ngarannya. Wa bughdus sahabah, sarik hati, marah hati lawan sahabat Nabi. Ah, tantu aja pang ada dulu panyababnya. Kan sahabat Nabi tu sikung aja kah banyak kah? Banyak. Jadi ada di antara nang banyak nitu nang kada cucuk lawan inya, lalu disarikinya. Maka satiap sahabat kada bulih disariki. Pabila manyariki saikung aja, maka tasariki bintang. Sahabat Nabi tu bintang barataan. Jadi pabila kita sarik lawan bintang, kadap tu jadinya. Ashabi kan nujum. Wa ma jara baina sahabi naskutu. I'tiqad ahli sunnah wal jamaah, apapun nang terjadi di diri sahabat, kita kada bulih umpat berbicara. Hanya kembali kepada ashabi kan nujum. Sahabat Nabi samunyaannya wali, samunyaannya soleh, samunyaannya bagus. Inggan situ aja dah. Jangan bapilih, mbahnya nang cucuk lawan sorong disayangi, mbah nang kada cucuk disariki. Kada bulih dah. Itu hukumnya dosa di dalam hati. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa manyumpahi sahabatku, maka atasnya laknat dari Allah dan seluruh malaikat dan seluruh manusia. Tidak diterima oleh Allah daripadanya amal nang wajib dan amal nang sunat. Napa maknanya? La taubatan wala fidyatan. Taubatnya kada diterima, fidyahnya kada diterima. Itu bahaya urang nang manyumpahi sahabat Nabi. Wal ali, dan manyariki kulawarga Nabi. Lalu di sini, qala sallallahu alaihi wasallam, "Alu Muhammadin kullu taqiyyin." Samua kulawarga Muhammad adalah orang takwa. Itu. Jadi jangan mamarahi, manyariki kulawarga Nabi. Kulawarga Nabi itu sedikit kah banyak kah? Banyak. Jangan mintu nang mana cucuk lawan sorong disayangi, nang mana kada cucuk disariki. Nah, salah pulang hati. Wassolihin, dan urang-urang soleh. Ini umum nih. Lalu tafsirnya urang soleh, yaitu man adda haqqallah wa haqqa ibadih. Urang nang manunaiakan hak lawan Allah dan hak lawan sasama hamba Allah. Itu urang nang soleh itu. Hak lawan Allah ditunaiakan, hak lawan hamba ditunaiakan. Ya, ke misalnya ada ilmu, nah itu. Pertama, ilmu itu dipakainya. Nang kedua, disampaiakannya. Itu. Menyampaiakan tantu kepada hamba Allah, ya kalo? Itu. Ya kah duit, mintu jua, ya kah? Nah, itu mencari nang halal. Kemudian, keperluan sorong setahun sekali nang wajibnya, nang sunatnya, yaitu jangan kebanyakan dan jangan kedikitan. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dzalika qawama. Wal bukhlu bima aujaballah. Ada lagi dosa di hati, bakhil dengan nang diwajibakan oleh Allah dari harta. Nah, itu. Jadi misalnya aja kada menunaikan zakat. Itu. Misalnya kada menunaikan zakat. Ada lagi misal kedua, uma tah hidup, abah mati. Nah, siapa nang wajib manapakahi umanya? Si anak nang laki-laki. Jadi bausaha ikhtiar si anak laki-laki maongkosi umanya. Karena itu tanggung jawab inya. Apabila kada maongkosi lawan uma, ngarannya bakhil dengan nang diwajibakan Allah. Nang misal ketiga lagi, ada bisi kulawarga, anak yatim misalnya kamanakannya, anak dangsanak, dangsanak nih laki-laki mati, ada bisi anak yatim ngarannya. Nah itu, maka si dangsanaknya nang laki-laki ini, dangsanak almarhum nah, inya bertanggung jawab atas kamanakannya nang yatim itu. Pabila inya kada mausahaakan untuk kamanakannya itu kada yatim, tantu aja yatimnya nang susah ya kalo. Amun inya sugih waris kada masalah nitu. Nah, maka badosa kamanakannya nini. Jadi lamun sampai bisi dangsanak laki-laki ampat mati badahulu, anaknya misalnya lima saikungnya kan 20 nang yatim tah. Ya kalo? Lalu dangsanak nang masih hidup nini bausaha sambil berdoa kepada Allah. Kan urang nang tawakal itu kan menyerahkan kepada Allah, tapi ada usahanya. Itu. Atawa anak kita sorong, tabarung inya kada waras utak. Bakurung aja di rumah, kada waras utak. Lalu abahnya kawa aja lagi bagarak walaupun manggah. Iya nang kada kawa ampih tah. Mbah subuh tulak, kuhul, kuhul, manu muak di lorong. Baapa? Batanam banih. Ditakuni urang, pian sudah tuha bangka ini masih aja lagi lah bahuma. Anu jar sidin, mahumaakan si anu, si anu nitu iya nih, nang bakurung di rumah nah, itu. Apang nang lain kadada lagi ya sidin jua, dangsanak nang laki-laki kadada. Sidin saurang abahnya, salaku abahnya sidin ai mausahakan gasan nih. Mahadang barian urang, manusia ngarannya nang diharap. Maka nang diharap Allah Ta'ala. Kan jadi mun kita melihat ka urang tatuha sudah masih aja bausaha, jangan buruk sangka. Boleh jadi urang tu malaksanakan kawajibannya. Urang baik sangka kadada ruginya. Napa artinya? Untung terus. Wasyuhhu. Dan engken jarak, jarak 12. Dimapa pulang ini? Ini urangnya sugih. Ya tamakan tah, makan tah. Dipalar jua. Nang gasan sorong, ya dipalar jua. Hah? Ya umanya. Pun, jar nang bini. Ulahakan aku lempeng. Salempeng aja lah. Lempeng napa, jar nang bini. Sagu. Sagunya nang hirang lah. Murah. Gulanya gula habang. Gula habangnya pulang nang hirang jua. Murah. Ya Allah. Jangan babeca tulak bajalan batis. Padahal sugih urang daripada pamalar banar. Tukarakan rokok aku lah umanya lah, rokok daun aja. Uma. Padahal aturannya tah godang uyah kawa aja misap. Ya tarokok daun jua. Daripada sugih aja urangnya. Ham. Apa ya? Mbah, dimapa mun kita melihat ada urang, ini kan kita lah, lamun urang pang sugih haja pakaiannya misalnya batambal-tambal, ujar kita urang ni latihan zuhud. Sebab kalau menyangka baik kadada sama sekali ruginya. Lamun inya pang misalnya anu pamalar, itu urusan inya. Lamun kita jangan menyangka buruk lawan urang. Urang misalnya unggut-unggut tu nah. Bah, urang tu paham banar jar kita. Kan kita kada rugi. Lamun mintu pang, bah, mengantuk terus jar. Nah, bagus nang tadi, sobat. Bagus nang dahulu tadi. Paham banar urang itu tak. Nah, ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Jauhkan diri kamu daripada bakhil tadi." Dari kita ni bisi bakhil ya semacam, padahal ni engken lah. Kalau bakhil tadi kan seperti jakat kada dilaksanakan. Nah, ada nang ini inya sorong tah. Ya ka kawa aja tah nang babanyu kupi nang dikinum tah. Ya tak kada hakon. Daripada indah banyak keluar duit. Lain misalnya orang nginum kopi kada bagula karena kencing manis, lain urusan. Wal hirsu. Dan loba di hati. Nang kaya apa ngaran loba? Ya ka misalnya talah saruan talah masing-masing sudah dapat sepiring sorong. Walaupun nasinya nasi sambil begayaan. Napa jar nasi sambil begayaan? Iwaknya di dalam. Bawangnya pun di dalam jua. Lalu nasi di atasnya. Basurungan ya. Nang paham kan? Pak masuk tangannya ke bawah, jumputnya iwak sedikit, makan. Nang kada mengerti, mahadangi mana iwaknya. Itu ngarannya nasi bagagayaan. Sudah ada aja masing-masing sepiring sorong, tapi nang ngaran loba, ya kan? Kupiah diandak ka lintuhut. So, sikung lagi nah, ya kan? Kananak halus. Loba banar atau minta kawal di higa batateh. Git sorong ni ada aja iwaknya belum habis jua. Tu napa nitu jar? Lalu kawal kan ka sana kalo tangannya nih. Maambil iwak kawal. Jadi arti loba itu maambil bagian inya serta bagian urang diambilnya jua. Loba ngarannya nitu. Wal istihanatu bima azzamallah. Nah, ini umum. Dan hati meentengakan, maanggap sapele lawan nangapa aja nang Tuhan membesarakan akan nangapa aja nitu. Ilmu dibesarakan Tuhan, ya kan? Lalu dienteng-entengakannya dosa di hati tah. Langgar dibesarakan Tuhan, masjid dibesarakan Tuhan, lalu dienteng-entengakannya dosa tah. Ini kan kita bicarakan dosa lah. Kalau nang samalam itu murtad, ini masalahnya dosa lah. Apa aja nang dihormati Allah, kita jangan mahinaakan. Wa tasghiru lima azzamallah, dan maentengakan ibadah atau maentengakan maksiat. Nah, itu berdosa di hati. Bah, ibadat ini bangsa bang baya subhanallah nitu aja. Baya subhanallah nitu aja. Itu di hati itu apabila maentengakan subhanallah nitu sudah dosa tah. Nang ini bicaranya bisa dosa. Lalu misalnya pulang, sumbahyang subuh melaur. Babaya nang melaur sehari nitu aja jar. Nah, maentengakan dosa pulang. Baya sehari nitu aja. Itu badosa aja di hati kita. Wajib bataubat semuanya nitu. Setiap nang dibesarakan Allah, wajib hati kita membesarakan. Atawa lagi Quran dibesarakan Tuhan jua. Jangan Quran itu dihinaakan. Mahinakan Quran ini macam-macam. Ada dengan muntung, ada dengan perbuatan, ada dengan hati. Jadi berhati-hatilah kalau ada ayat-ayat Quran, hadis-hadis Nabi, kata-kata hikmah nang tertulis di dalam kertas, maka handaklah kertas itu digantung di tempat nang mulia, ditinggiakan jua. Pahamkah? Karena menghormat Qurannya dan menghormat hadisnya dan menghormat kata-kata hikmah di dalam kertas tadi. Atau kertas itu misalnya kita buka aja kertas undangan, ada tulisan Bismillahirrahmanirrahim, maka hormatilah karena ada Bismillah di situ. Lamun nang ditimbai-timbai mintu aja, andakannya di bawah-bawah, seorang di atas, Bismillahnya dah. Bismillahnya nang dihormati. Atau di almanak. Mas sudahnya habis bulannya, dicarik ja almanaknya, timbai ai di sampah. Di situ ada Quran, di situ ada hadis, di situ ada kata-kata hikmah. Nah, maka sakurangnya haram, kalau tidak bisa. Naudzubillah min dzalik. Oleh sebab itu, kebersihan di rumah tangga kita, kita periksai. Au ilmin syar'i, atawa ilmu syariat. Nah, itu yaitu tauhid, fikih, tasawuf, dan ilmu alat. Entah, ilmu alat. Nahu, sorof, balaghah, usul fikih, usul hadis, usul tafsir. Entah. Nah, ini andakannya harus menunjukakan kita menghormat. Kalau guru bahari menyuruh, Quran di atas, tafsir di bawah. Minta. Quran di atas, tafsir di bawah, hadis di bawahnya. Lamun kita misalnya Quran di bawah, kupiah di atas. Susunannya adalah andakan susunannya aja di rumah tangga nih. Mungkin masih banyak lagi kita terlanggar. Nang mestinya di atas diandak di ka tangah, apalagi diandak di ka bawah kan susunannya. Kalau Guru Semen, aku melihat sidin menyusun kitab, sidin pang lah berdiri mintu nah kitab. Nah, kada nang batumpang, berdiri mintu. Guru Sya'rani di atas andaknya. Nah, berdiri jua. Lalu waktu sidin garing, nang kada kawa bangun lagi tah. Sidin kepala di sini, batis di sini, tapi kitab di atas. Ada nang batakun, "Kenapa pian jadi nang kaya ini nih? Malihati kitab nitu nih." Aku, jar sidin, kada terasa sakit lagi. Limbah melihat kitab nitu, ingat guruku nang malajari. Jaka misalnya hadis, melihat kitab hadis, ingat lawan Syekh Umar Hamdan. Mbah melihat misalnya tasawuf, ingat lawan Said Amin. Mintu tah. Jadi kada tapi terasa sakit ini. Kan sidin tu tumor di parut, kanker di parut ganas, sehingga awak sidin kada lagi badaging, tulang kurus banar. Ada gambarnya tuh. Terakhir sidin bagambar tulang sabukuan. Arwah Tuan Guru Haji Kasyful Anwar manurut pander Guru Saman. Ini musim nah panas. Ini buku, buku tu buku ABC, buku tulis. Ada kalu di situ alif, ba, ta, tulisannya di buku sini. Lah, sudah ditutup kaya ini nah. Lalu musim panas, kananakan tu nah diulahnya mintu nah. Nah, dimasukakannya di kupiah supaya jangan silau. Guru Kasyful Anwar jar julak dibrak sidin. Dibrak sidin tu pang kananak tu dibrak. Kada menghormati tulisan ada alif ba ta. Diulah kaca piu. Nah. Padahal ni anak urang tapi sakolah di sekolahan sidin, sidin kapala. Malihat sidin, ya ka sidin kada malihat kada masalah. Jadi susunan-susunan ada kalu guru-guru Darussalam, mulai almarhum Guru Kasyful Anwar, ya kalo, lalu nang lain-lainnya handak diandak semalam, ya kalo, di almanak, ya kah? Kada kurang daripada sabulan manyusun itu aja. Mbah nyusun nini, napa? Ujar sikung, ganti nini pulang di sini. Sudah tuntung, ganti sini. Daripada supaya mansasuaiakan pangkat urang ini di sisi Allah. Nang tinggi pangkat di sisi Allah dikaatasakan, walaupun anum. Nang pina takurang di sisi Allah tingginya, walaupun tuha, dikabawahakan. Gambar, susunan gambar nang handak diandak di almanak, di apa. Bahari tu tah. Luar biasa urang bahari tu, masya Allah. Mamandang darajat urang di sisi Allah. Mamandang nang di sisi Allah darajatnya itu kada ngalih jua. Wa yudha'u lahul qabul fil ardi, itu dalilnya. Pabila banyak nang kabul di bumi sini, iya am sudah. Itu aja mamandang-mandangnya.